Muy bienvenida a tu templo de salud facial. Feliz de que nos volvamos a encontrar. Si eres nueva por aquí, si no me conoces, mi nombre es Mabel. En menos de un mes es mi cumpleaños, mis 50 vueltas al sol. Estoy feliz. Hace más de 17 años que estoy dedicada a la salud de forma holística a través del trabajo del cuerpo y del trabajo más específico también facial, con técnicas como yoga facial, todo el masaje linfático, técnica de guasha, técnica de kinesiotaping estético, infinidad de técnicas para nuestro rejuvenecimiento de forma natural. Como te decía, si eres nueva y quieres seguir aprendiendo desde hoy mismo, cada semana estoy compartiendo un vídeo, así que suscríbete por aquí, activa también campanita para que te avise de las novedades. Iniciamos hoy un tema que siempre me preguntáis muchísimo. Hay muchas dudas y hay muchísima preocupación y hay mucha población sufriendo de bruxismo. Es posible que tú misma, si has hecho clic, si le has dado al play a este vídeo, es porque sufras de esta tensión mandibular y que hasta puedas estar un poquito cansada de que no te hayan dado solución. La máxima solución que te han podido dar, que ahora veremos si lo es o no, es una célula de descarga para dormir. Y en mi opinión eso no es ninguna solución, simplemente sí te ayuda a no estropearte, no hacer, a no destruir el esmalte porque obviamente el bruxar, además de movilizar piezas dentales, también pues todo ese esmalte dental pues lo estropea, lo hace que se pierda. Por lo tanto, esa célula de descarga es aparentemente la solución para los dientes, pero realmente no trabaja nada sobre el sistema nervioso y bruxar viene directamente de tu sistema nervioso. Por lo tanto, yo trabajo de forma holística porque no confío en ningún tipo más de trabajo si no vamos a la raíz, ¿sí? El último eslabón es los dientes, pero en el inicio de la sintomatología está ese origen. Y ese origen, insisto, es del sistema nervioso. Durante el día hay ese control, pero durante la noche aflora el inconsciente. Es de ahí que por la noche se bruxe, porque ese control aparentemente cae durante el día, por la noche no existe. Y es por ello que tenemos que trabajar en ese estrés o en esa patología de comportamiento del por qué nos está llevando a ese punto de tensión mandibular. A nivel más de estética facial, eso sería más de salud, pero yo trabajo la salud facial y ¿qué provoca exactamente esa tensión? Hay muchos músculos implicados en el bruxismo, pero principalmente hay uno que es muy amplio, muy grande, es el de la masticación y es nuestro macetero, ¿sí? Entonces, el macetero eh, actúa como cualquier otro músculo, ¿sí? Se acorta cuando está espasmado. Entonces, si pensamos o imaginamos que esto es la piel y esto es el músculo macetero, cuando posiblemente tú, si te estás interesando por este tema, tengas el músculo macetero, ¿sí? Espasmado. Por lo tanto, este músculo espasmado se acorta, ¿vale? Lo pongo vertical porque viene por aquí el macetero, se acorta y en esta piel, ¿vale? Vamos a imaginar que esto es la piel, en esta piel que sobra, ahí es donde esa flacidez crea
provoca las arrugas. Por lo tanto, es uno de los músculos que siempre decimos que es muy importante para la salud facial porque un músculo macetero espasmado hace que se deforme el rostro, ¿sí? El óvalo facial, porque cae, también se marca el surco nasogeniano, entonces mejillas caídas, líneas de marioneta que están aquí muy entradas, viene todo de este músculo que es tan potente porque es el músculo de la masticación. Por lo tanto, el óvalo facial desaparece, se desdibuja por esa tensión. Es muy importante cada día, si sufres de bruxismo, eliminar esa tensión. Así que esta es la parte más teórica, pero a mí me gusta siempre la práctica porque si no se queda ahí solo en palabras. Por lo tanto, vamos a trabajar un poquito con nuestros maceteros y con esa tensión mandibular. Como siempre, manos y rostro limpios, un poquito de aceite. A mí me gusta trabajar sin anillos, sin nada. Los pendientes podríamos sacar también, sería mejor, ¿vale? Para tener todo libre. Y vamos a preparar con un poquito de aceite. Siempre la piel tiene que estar bien hidratada, aunque en este caso, no queremos que resbale demasiado, siempre queremos acceder a el músculo. Por lo tanto, si la piel resbala demasiado porque hay mucho producto, no accederemos al músculo profundo. Y lo que necesitamos es músculo profundo. Por lo tanto, mejor en lugar de poner directamente en el rostro, un poquito en las manos, que estén bien hidratadas y así será más fácil que puedan resbalar. ¿Sí? Muy bien. Boca entreabierta. Ahora mandíbula inferior de un lado al otro. Esto es posible que ya te moleste, te dé mucha tensión. Y vamos haciendo algún sonido también, algún bostezo, si conseguimos estimularlo. Dejamos mandíbula relajada. Abro, cierro. Juego un poquito con este movimiento. No me olvido de respirar con atención. Inhalo y exhalo. Abro y cierro. No voy al máximo si siento dolor. Si bruxas, no podrás abrir mucho la boca, ¿sí? Entonces abrir un poquito y ya. Muy bien. Y ahora vamos con pulgares, apoyamos el resto de los dedos hacia arriba y boca entreabierta. Busco ahí los puntos en los que noto tensión, ¿sí? Rigidez. Por lo tanto, abro la boca y presiono hacia adentro y un poquito hacia abajo. Es un movimiento muy cortito, focalizándome ahí en los puntos que noto mayor tensión. Presiono y resbalo un poquito, ¿sí? Pero lento. Lento y profundo. Si me cuesta encontrar ese punto más del macetero, lo que hago es cierro la boca, presiono, muerdo, ¿sí? Y con los dedos se notan seguidas, ¿sí? Ese vueltito, ¿vale? Venga, lo vamos a hacer varias veces. Inhalo, acompáñame con la respiración. Y exhalo, presiono, bajo un poquito. Inhalo, vuelvo arriba. Boca entreabierta, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo. Observa que los pulgares son como los que van abriendo la mandíbula.
Hacemos la última. Boca entreabierta. Muy bien. Relajo un poquito los hombros. Si necesito, muevo con rotaciones hacia atrás. Boca entreabierta siempre para bostezar, para suspirar, para ir liberando. El diafragma acumula mucha tensión, entonces todo lo que nos ayude a liberarla a través de bostezos y suspiros, pues también ayuda. Vale, vamos al próximo, nudillos. ¿Sí? Y con los nudillos vamos a trabajar un movimiento como de rodillito. ¿Sí? Entonces sería este gesto hacia adentro, ¿sí? Que no es esto. Que podríamos trabajarlo también, pero vamos a fijar y hacia adentro. Pensamos en algo redondito y voy hacia adentro. ¿Sí? ¿Cómo lo voy a trabajar? Con boca entreabierta. En este punto, justo debajo del huesito, focalizo ahí, recuerdo dónde estaba la zona de masetero. Y de nuevo es corto y profundo. Y muy lento. Errores. Esto no puede pasar. Esto de estirar no puede pasar. Observa que no se desplace la piel. Puedo trabajar también con los codos apoyados sobre la mesa. Voy poniéndome diferentes ángulos para que veáis bien. Últimas respiraciones. Observa cómo cambia si pones los nudillos más en el medio, más hacia la sien. Ves jugando porque depende de donde tengas mayor tensión, tienes que ajustar los dedos, ¿sí? Muy bien. Y en la última hacemos el recorrido un poquito más largo, lento hacia abajo. Y en todo momento, por favor, observa que no hay estas cosas, ¿sí? De estirar. Inhala largo, exhala profundo. Inhala largo y exhala profundo. Y una vez más, inhala largo. Boca entreabierta. Tómate un instante para observar el trabajo. Mi recomendación es que lo practiques a diario, incluso 2 y 3 veces si lo necesitases, sobre todo en la parte del ritual de noche, ¿sí? Antes de acostarte, para liberar bien. Espero que notes la mejoría muy pronto, la constancia te llevará a ello y
recordarte de nuevo, si te gusta mi propuesta, si te gusta y realmente experimentas cambios, porque llevándolo al día a día vas a experimentar cambios muy, muy, muy positivos, pues sigue conmigo aquí en este maravilloso canal, suscríbete y nos vemos en el próximo vídeo. Por último, recordarte también mis cursos online desde cualquier parte del mundo, desde la comodidad de tu casa, cursos grabados o asesorías uno a uno personalizadas. Tienes toda la información en mi web. Te invito a entrar en ella, visitarla. Está mi cambio, ahí las fotos de mi cambio, las fotos de los cambios de mis alumnas también en www.naturalbellezaconmabel.com. Nos vemos muy pronto, Bella. Te abrazo.